Nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv caw tau ib tug qhua tshwj xeeb heev tuaj hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws mloog os. Tus qhua tshwj xeeb hnub no muaj lub npe hu Hmoov Ntuj Channel. Ua tsaug rau tus me nus Hmoov Ntuj uas tseem muaj lub siab dawb siab zoo siab loj. Nws tseem muab nws lub sij hawm muaj nuj nqis los hais tau ib zaj neej neeg los txhawb poj nom channel xa xov. Yog leej twg tseem tsis tau paub txog nws qhov channel los, kuv muab nws tus YouTube link tso rau hauv kuv qhov description box, es thov mus pab txhawb tus me nus qhov channel, mus subscribe, like thiab share. Nws hais neej neeg dab, hais xov xwm, es muaj ntau ntau yam zoo zoo kawg li nyob rau nram nws qhov channel, es thov pab mus share, mus saib thiab mus txhawb tus me nus no na. Thaum nej subscribe tag rau tus me nus no qhov channel los, ho thov pab los subscribe, like thiab share kuv qhov channel no mus rau nej tsev neeg, nej cov phooj ywg thiab. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau nawb cov me phooj ywg. Ces thov caw peb sawv daws los mloog zaj neej neeg no thaum pib txog ntua rau thaum xaus seb mus li cas. Ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no peb sawv daws rov qab tau sib ntsib dua. Hnub no tsis hmo no kuv Hmoov Ntuj kuj yuav tuaj hais ib zaj neej neeg dab neeg nyob rau hauv tus muam muaj tshooj YouTube hu tias Poj Nom Xa Xov Channel na cov phooj ywg sawv daws. Kuv kuj thov ua nws tsaug ntau uas nws kuj caw kuv tuaj hais ib zaj dab neeg dab neeg support rau nws tshooj YouTube no thiab. Es yog leej twg ho tsis tau subscribe, nyem lub tswb ua dej siab rau tus muam Poj Nom Xa Xov Channel no los nej ho xauj siab deb, ho pab nyem lub pob subscribe qab no, nyem lub tswb ua dej siab txhawb nqa rau tus YouTube thiab. Yog no cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho tsis tau paub tsis tau hnov txog tias peb Hmoov Ntuj muaj ib tshooj, lossis ob tshooj YouTube, ib tshooj hu ua Hmoov Ntuj Channel, ib tshooj hu ua Hmoov Ntuj World no los nej ho mus caum, mus subscribe, mus mloog peb cov xov xwm dab neeg neej neeg, peb cov lus topic nyob rau tod thiab cov phooj ywg cov txiv sawv daws. Yog no zaj neej neeg uas kuv Hmoov Ntuj yuav muab tham rau peb sawv daws mloog hnub no nyob rau tus muam Poj Nom Xa Xov Channel no, kuv yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau lub xeev Wisconsin. Yog no kuj tau li ob peb lub hlis no, kuv kuj tau nrog tus phooj ywg no tham, vim tias kuv kuj tau tham dab neeg neej neeg ua ntu zus thiab. Kuj tau muaj ib tug muam Hmoob Nplog, nws npe hu ua Maiv Lauj no, nws kuj tau tuaj tham ib co dab neeg neej neeg nyob rau tom peb Hmoov Ntuj Channel. Yog no tus kwv tij no kuj yog ib tug uas nyiam tuaj mloog nws cov dab neeg neej neeg thiab. Yog nws kuj tau tuaj, kuj tau hu tuaj nrog kuv tham, wb kuj tau sib pauv tswv yim tham txog kev txaus ntshai dab Amelikas, dab poj ntxoog nyob teb chaws Nplog. Yog no nws kuj tau tham nws zaj no rau kuv, yog no hnub no kuv yuav muab zaj no tham pub rau tus muam Poj Nom Xa Xov Channel. Es txawm kuv tham tau li cas los nej sawv daws ho zam txim pub thiab. Vim tias tus phooj ywg no nws kuj tau tham rau kuv hauv xov tooj ces kuj tau ob peb lub hlis no lawm ces kuv kuj tsis tshua nco qab thiab, tab sis kuv yuav tham li kuv nco qab thiab nws tham rau kuv. Yog no zaj neej neeg no yog ib zaj uas tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas no na. Yog nws kuj hais tias kuv lub npe hu ua Jerry xeem Thoj, kuv nyob rau lub xeev Wisconsin. Tau li ob peb lub xyoo tas no, kuv kuj nyuam qhuav tsiv los nyob rau lub xeev Wisconsin no. Kuv los kuj tsis muaj phooj ywg, tsis muaj kwv tij neej tsa nyob pem no. Kuv tuaj nyob rau pem no yog tuaj kawm ntawv xwb. Yog no kuv kuj tsis muaj rooj muaj tog, kuv kuj tsis muaj sofa zaum hauv lub apartment kuv nyuam qhuav los xaub kawm ntawv no. Yog no kuv kuj saib saib hauv Craigslist, kuj muaj khoom ntau ntau nyob hauv Craigslist. Es lawv muag khoom vaj khoom tsev, lawv muaj hauj lwm available los lawv muab post rau hauv, muag tsheb muag ub muag no lawv muab post rau hauv Craigslist. Nim no kuv kuj tau los mus saib saib hauv Craigslist, nrhiav sofa, nrhiav rooj nrhiav tog, nrhiav TV thiab ntawd vim tias yus nyuam qhuav khiav tuaj nyob rau lub xeev Wisconsin no ces yus kuj tseem txom nyem thiab kuj tsis muaj nyiaj thiab ces yus tau nrhiav tej khoom uas second hand use, yus mam li coj los mus siv xwb thiaj tsis poob nyiaj ntau ntau. Ho yog yus yuav mus nkag tom tab laj tshiab tshiab li Walmart, Best Buy tej ntawd ces yuav siv nyiaj ntau. Ib lub TV no ces yuav yog ob peb puas los plaub tsib puas los tau ib phav, ho ib lub sofa ces tej zaum yuav yog xya yim pua ib ob phav. Ho yog koj mus yuav rau hauv Craigslist lossis Facebook Market li niaj hnub peb muaj ces cov kim los muaj, tab sis cov pheej yig los muaj, ib txhia lawv cia li muab pub dawb yus los muaj tib si thiab. Yog no kuv thiaj li tau los mus nrhiav sofa thiab TV nyob rau hauv Craigslist. Yog no kuv kuj saib saib tau ob peb vas thiv, kuv kuj nrhiav tau muaj ib tug uas hluas nkauj Amelikas lossis yog niam tsev Amelikas, nws kuj tau muab nws ib lub TV uas yog Sony, nws kuj tau muab tis for sale nyob hauv Craigslist. Ces kuv kuj tsis tau muaj TV, yog kuv kuj muab saib mus saib los ua cas lub TV no yog smart TV, yog 50 inch, ho nws kuj nrog txhua yam, lub thawv los tseem muaj tib si thiab es nws qhov muaj muag li 100 dollar xwb. Ho yog kuv mus saib tom tab laj ces lub no twb yog xya yim pua los ib phav lawm. Yog no nws muab muag pheej yig 100 dollar xwb ces kuv thiaj li tau hu rau nws. Ces nws muab nws tus xov tooj tso rau hauv thiab, ces kuv thiaj tau hu rau nws ces nws kuj tsis teb. Ces kuv kuj tau tso uas lus rau hauv nws lub xov tooj hais tias kuv xav yuav lub TV uas nws muab phauj rau hauv es kom nws muaj caij nws ho hu rau kuv. Yog no thaum uas kuv tso lus tag rau nws ces tau kiag li ib xuab moos rov qab xwb, ces nws kuj hu rau kuv thiab. Nws kuj tias, Hi, nyob zoo os, kuv pom tus phone no hu tuaj es kuv thiaj hu rov qab. Ces kuv kuj hais tias, Yog mas, kuv pom koj phauj ib lub TV nyob rau hauv Craigslist, es tus nqe zoo heev, kuv xav yuav no. Ces tus poj niam Amelikas no kuj hais kuv tias, Koj xav tuaj tam sim no tau mas, tam sim no kuv nyob hauv tsev, es kuv mam muab kuv naj npawb tsev rau koj, rau qhov muaj neeg coob tus hu rau kuv tab sis kuv pheej tsis khoom ua hauj lwm thiab ces kuv los teb tsis tau cov xov tooj. Ces tom qab kuv lawv hauj lwm kuv mam li los mus teb ces yog koj xav tau ces tuaj hmo no tau, kuv muab muag pheej yig xwb tsam pliag ces ho muaj neeg yuav lawm. Ces tus kwv tij Ntses Thoj nws thiaj li hais tias, Ok, muab koj chaw nyob rau kuv, kuv mam li tuaj no. Ces tus poj niam Amelikas no thiaj li tau qhia nws chaw nyob rau uas tus kwv tij Ntses Thoj no. Ces tus kwv tij Ntses Thoj no thiaj tau muab nws tus xov tooj sau tseg thiab tau muab nws chaw nyob sau tseg thiab, just in case nws mus nrhiav tsis tau li tau hu thiab, nws nrhiav tsis tau chaw nyob los nws thiaj tau saib thiab na. Yog no thaum ntawd nws saib ces ub, sij hawm twb yog 10 moos tawm lawm, twb txog 11 moos lig tsawv lawm. Zoo li nws yuav mus los zoo li lig lawm, nws tsis mus los zoo li nws kuj teem tau lawm, nws yuav mus yuav TV no thiaj tau TV saib thiab. Yog no, ntawm qhov uas nws lub tsev apartment nws tuaj kawm ntawv no mus rau nram tus pog Amelikas lub tsev ces kuj yog li uas 30 tawm nas this thiab no na. Yog nws kuj tau mus li sij hawm uas ob neeg tau sib tham ntawd, nws kuj tau mus cuag, sis mus ntsib, mus pem tus pog Amelikas no tsev. Ces thaum nws mus txog ces nws saib no lub tsev yeej yog lawm, lub tsev kuj yog lub tsev loj thiab lawv kuj tu nyom du lug, txia nyom ub nyom no, tu qab vaj tsib taug du lug thiab. Sab nraum zoov los kuj zoo li tshiab tsawv thiab, kuj muaj ob lub tsheb nres sab nraud thiab. Yog nws thiaj li tau nres nws lub tsheb ntawm uas tus pog Amelikas no qhov rooj, ces nws thiaj tau nkag mus hauv tus pog Amelikas no lub qhov rooj, nws thiaj tau mus nyem lub tswb kom tus pog Amelikas los qheb no na. Mas txog ntawm lub tsev ntawd no ces nws muaj ib co tsev nyob ze no thiab tab sis nyob deb nrug tsawv tsawv no. Mas niag pog no nws muaj ntsis nyob zoo li countryside tsawv no na, nyob tom ntug zos tsawv no. Ces nws kuj tau mus nyiam lub tswb kom tus pog Meskas nws hnov tias nws tuaj txog lawm, pog Meskas ho qhib qhov rooj nws, es nws tuaj mus saib TV, nws yuav TV no na. Ces thaum nws nyiam lub tswb, ua cas nws twb tsis tau nyem nws qhov chwv xwb, tus pog Meskas siv qheb kiag qhov rooj. Ces pog Meskas siv, Hi, koj tuaj los? Ces nws tias, Yes, kuv tuaj lawm. Ces nws hais tias, Wow, koj twb paub tias kuv tuaj txog, koj twb qhib rooj lawm. Ces pog Meskas tias, Yes, kuv twb pom koj ntawm qhov rai, kuv twb saib qhov rai, kuv twb pom koj tuaj lawm. Yog no tus pog Meskas thiaj li tias, Koj los tsev, los tsev, los tsev. Yog no nws thiaj tau nkag mus tsev. Ces tus pog Meskas tias, Come on, los pem hoob nyob es los pem no, es los zaum pem no ib pliag kuv mam li nqa TV rau koj saib. Yog no nws thiaj tau mus zaum ntawm lub sofa ntawm hoob nyob nrog tus pog Meskas. Ces nws saib lawv lub tsev no, lub tsev no yog cov tsev muaj ntsis qub lawm, sab hauv mas qub heev lawm, tab sis cas sab nraud tseem tshiab ne. Saib tias nws saib cov sofa hauv lawv lub tsev mas ua cas tshiab kawg thiab, tab sis mas cas nws muaj ib qho niag tsw tsw, yus niag tsw uas nyoos, tsw phem na. Ces nws kuj tsis hais tsis thiab rau qhov tias nws yuav mus yuav TV xwb ces nws kuj tsis zoo mus thuam lawv tej vaj tej tsev tias tsw phem tsw ub tsw no thiab. Ces nws kuj tias, Nej lub tsev mas zoo nkauj kawg yog, koj lub tsev na haib kawg yog. Nej tej khoom no mas nej muab set up thiab muab teeb tau zoo kawg. Ces tus pog Meskas kuj tias, Yeah, kuv twb los nyob no tau ntev, 31 xyoo lawm. Ces tus pog Meskas no ces yog ib tug pog Meskas uas 31 xyoo na, ho tus kwv tij Ntsia Thoj no nws qhov muaj li 20 xyoo xwb no. Yog li no tus pog Meskas pheej ntsia nws zoo nkaus li tus pog Meskas nyiam nws, muaj siab rau nws, ces nws tseem txaj muag. Ces nws thiaj li tias, Kuv tuaj yuav koj TV na, koj TV nyob qhov twg? Ces tus pog Meskas mam li, Au, yog mas yom, tsis nqa lub TV lawm. Lub TV kuv muab tso rau hauv nkas las na, koj nrog kuv mus saib hauv nkas las. Ces tus pog Meskas thiaj coj nws mus hauv nkas las. Ces ob niag thiaj nkag rau nkas las, ces ua cas thaum mus txog nkas las, ua cas lub TV tsis zoo li lub siab xav. Lub TV lub niag me me thiab lub niag qub qub lawm. Twb yog cov niag TV uas tsis yog cov flat screen TV, cov niag TV ib niag thawv loj loj no. Ces cov TV qub qub xyoo 93 wb saib los xyoo 80 los xwb. Ces nws thiaj tias, Es lub TV yog lub no los? Ces pog Meskas tias, Yes, yog lub no mas. Ces nws tias, Au, lub no mas tsis yog lub kuv pom hauv Craigslist es koj muab post rau hauv. Lub koj muab tso hauv mas lub 50 inch uas lub smart TV, es lub no tsis yog lub kuv xav tau. Ces tus pog Meskas tias, Au, es lub no twb lub kuv post ne, twb yog lub no xwb mos, 100 dollar mos. Ces nws tias, No, lub no tsis yog. Ces ob niag tseem muaj ob peb lo lus sib cav na. Ces nws saib kiag tus pog Meskas lub ntsej muag ces txawv zus txawv zus txawv zus ho, ces zoo li ntsej muag lwj rhi, zoo li, ua yuav zoo li tsis yog neeg lawm. Ces nws ntshai, nws ntshai ces nws tseem hais tias, Ok, tsis ua cas na, yog lub no no los kuv tsis nyiam, es kuv tsis yuav na. Ces tus pog Meskas tias, Au, koj tsis nyiam los tsis ua cas mas. Ces tus kwv tij no thiaj tawm hauv nkas las, tsis tsis ceev los hoob nyob. Ces tus pog Meskas tseem khiav ceev los thaiv kiag lub qhov rooj tias, Cas koj maj luaj na, nyob ib pliag wb tham lus tso mas mam mus mas. Ces nws tias, Au, kuv maj, kuv yuav mus, kuv lig thiab ces tam sim no twb yog 11 moos tawm no ces kuv mus pw thiab tag kis muaj school thiab. Ces tus pog Amelikas tias, Ua, nyob ib pliag tso mam mus, tus neeg zoo nraug li koj es maj luaj li, kuv tsis muaj txiv lawm, kuv single los tau ntau xyoo lawm hos. Ces tus kwv tij no tias, Au, koj txav nws kev na, kuv yuav pais tsev na. Ces tus kwv tij no tseem muab tus pog Amelikas tib thawb kiag qheb qhov rooj. Ces thaum nws tab tom yuav tawm plaws qhov rooj ces tus pog Amelikas ntsiab nkaus nraub qaum no tab sis mas nws ho tawm plaws ceev ces ntsiab kiag tau nws lub tsho me ntsis xwb, ces nws tib peem tus kheej nws tawm plaws qhov rooj. Ces tus pog Amelikas sab tes plam plaws, ces nws khiav tsis tsis ceev nkag kiag luv ces nws muab lub luv kawg qhov rooj no poog, tus pog Meskas nyob qhov rooj ntsia nws. Ces thaum nws ntsia tus pog Meskas nyob qhov rooj ntsia nws ces, ua yuv, ntsej muag lwj rhi ho plaub mas tsa nqug, npaum nkaus li muaj lub tis cua tshuaj plaub tsa, ces ua ob lub qhov muag mas liab ploog ntsia ntsoov tuaj nws, ho ua tus nplaig mas tib tug ntev tsis ntev, yuav muab nws yaim, yuav muab nws nqos, yuav muab nws tom li. Ces nws ntshai tsis ntshai, nws cia li tig kiag cas lug leej qig los mus tsev lawm. Ces thaum nws txog tsev ces nws ntshai ces nws thiaj tau muab lub xov tooj hu tub ceev xwm report no na. Report tub ceev xwm, ces nws muab qhov chaw nyob ntawd thiab tus phone nws muab sau tseg ntawd qhia tub ceev xwm tias nws mus tom lub tsev uas nws saib hauv prison nws mus yuav TV ntawd. Ces ua cas nws pom tej txheej txheej zoo no es tub ceev xwm puas paub txog lub tsev ntawd puas muaj dab tsi. Ces tus pog tub ceev xwm teb xov tooj no thiaj hais tias, O, tus phone koj hu no twb tsis vaj los ntev lawm. Qhov chaw nyob koj muab rau peb no ces lub tsev no twb poob rau npeej los ntev lawm. Lub tsev no twb yog lub tsev uas twb tsis muaj neeg nyob los tau kaum tawm lub xyoo no lawm. Es ua cas leej twg muab rau koj thiab koj tau xov tooj no? Ces nws tias, Ua, kuv saib hauv Craigslist ne, lawv post tias muaj lub TV, kuv mus kuv thiaj pais. Ces kuv mus txog tod ces muaj tej txheej txheej txaus ntshai li kuv tham rau koj hais tias tus pog no nws muab kuv hem thiab nws lub TV nws dag kuv tias yog lub 50 nws tso las no sis txog ib lub me me lub qub lawm, ces nws tseem los tav kuv kev thiab. Ces kuv thiaj tau teem tus kheej tawm, ces kuv xav ua qhov report tias tus pog no lub tsev no nws yog tus neeg phem, nws yuav ua harass neeg los sis nws yuav ua phem rau neeg. Yog no tus tub ceev xwm nrog nws tham hauv xov tooj hais tias lub tsev ntawm koj mas tsis muaj neeg nyob tau kaum tawm xyoo no lawm, thiab tus xov tooj koj twb tsis vaj los ntev lawm, mas koj yuav tau zoo saib zoo xyuas thiab koj yuav khoom hauv Craigslist na. Tsis yog koj ib leeg xwb, muaj ntau case ntau rooj, cov neeg tuaj mus yuav khoom ntsib ntau qhov npa has lub tsev ntawm koj thiab, thiab muaj ntawm lub vaj lub tsev uas lawv yuav mus yuav khoom los lawv ntsib teeb meem li koj ntsib thiab, mas yuav tau ua saib ua xyuas thiab, yog lig lawm txhob pais thiab, tsam pliag rov qab ntsib teeb meem li koj ntsib no thiab. Muaj ntau tus cov uas mus yuav khoom ntsib teeb meem li koj ces yav lig lig kaum tawm moos rau tod lawv yeej ntsib lawm. Yog no tus kwv tij no thiaj li muab lub xov tooj tau nrog tub ceev xwm tham tag tom qab nws mej qhov report tag, nws thiaj tau muab khwb. Ces nws ntshai kiag lawm, ces tam sim no nws yuav khoom los nws tsis mus saib hauv Craigslist mus yuav lawm, nws yuav tsheb los nws tsis saib hauv Craigslist lawm. Nws ncaj qha tom taj laj Best Buy, Walmart mus yuav lawm xwb, txawm kis zog los nws xum yuav qhov uas kis zog thiab tsis muaj npa has thiab tsis muaj kev txaus ntshai rau nws lawm. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no sim no kuv Hmoob Ntuj tsuas muab zaj neej neeg dab neeg uas tus phooj ywg muaj npe hu ua Jerry Thoj nyob rau lub xeev Wisconsin tham coj los xaus no xwb, es tsuas kuv tham tau li cas los tus kwv tij tus phooj ywg koj zam txim pub thiab. Ho nej cov niam ua txiv phooj ywg los nej ho zam txim pub thiab, peb tuaj tham no yog tuaj mloog no yog ua kev kawm kev ceem faj rau peb sawv daws kom peb mus yuav khoom online los xyuam xim ceem faj thiab, vim tias yeej muaj tej yam txheej txheej no tshwm sim ua ntu zus thiab. Hais txog peb Hmoob mas tsawg na, tab sis Amelikas mas ntau heev, ntau heev cov dab neeg neej neeg uas tshwm sim yuav khoom online raug dab hem, muaj tej txheej no ua ntu zus na. Cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws, yog leej twg tsis tau subscribe, nyem lub tswb ua dej siab txhawb nqa rau tus muam poj nom xa xov channel los nej ho pab ua dej siab nyem lub pob subscribe thiab lub tswb ua dej siab txhawb nqa rau nws tshooj YouTube thiab, kom nws tshooj YouTube loj hlob yav tom ntej no thiab. Es thaum xaus no kuv kuj thov ua tsaug rau tus muam no uas nws kuj muab lub sij hawm rau kuv tuaj mus tham neej neeg dab neeg txhawb nqa rau nws tshooj YouTube thiab, tsuas kuv tham tau cas los koj ho zam txim pub rau kuv Hmoob Ntuj thiab. Es lwm zaus kuv muaj caij muaj nyoog kuv mam rov qab tuaj tham ib ob zaj pub rau koj thiab tus muam poj nom xa xov channel. Es nyob zoo nej txhua tus cov phooj cov ywg cov txiv sawv daws, peb sib ntsib lwm zaus, ua tsaug ntau. Hnub no muaj li no xwb, ua tsaug nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv mloog thaum pib txog ntua rau thaum xaus. Thov pab subscribe, like thiab share. Nyob zoo nej sawv daws. es peb mam li sib ntsib dua rau lawm daim.